Mubunge wa Karaja wa Tigania East Gichunge Kabeabea nameneretie mubunge wa gicigo kiu Mpuru Aburi akiuga atigutia arimu na athomi bangi buni nyuma ya mbicha kuumira mitandaone mubunge uju agicikuraga mwarimu munene wa cukuru imwe gicigone kiu. Kabeabea ariuga kwethira mubunge uju ari na ukuji bwa kung'ana abatere gwikia mateta jawe kiri ndwang'i iria ibatere, indi ti kuruma mwarimu mbere ya aritwa na aciari. Muntu augite mwarimu, akauga mwarimu uyu mwamba naire mbere ya aciari na aritwa bararutana, aritwa bau barutanwa ri, bagathikira mwarimu uu? Aguti na askari. Ndia kuna muntu mwamba ni kwitha. Kigo wita muthitango wa evidence ya ikirwa mpengu. I want to condemn with the strongest terms possible of this politician who insulted a teacher katika Mithega. Na ndenda kwaria baabu arimu nontu buri au. I want to speak to teachers that you are great people in this republic and that an attack of one of you is an attack on all of you. Ukireni gusupport mutano wetha wa Kinyuru. Na nginya mbeca nachangirwa ite court, ndio ikue funzo, muntu atiatukulwa ma tukuruma mwarimu utheri. Wakubwa wanauliza, "Umefanya nini kwa maneno ya insecurity?" Si ndio? We must ask questions. Kauria kiuria kingi. Ni tontu mheshimiwa kuruta barabarene Kinduri Kunati, kimpango ya kamakini, yacoka ki routine maintenance ya KeRRA, na uni ndatigite contractor ai barabarene. Hiyo ni haki kweli? Akauga atitikirwa lami, kenda athi aikura kiatira kia wakire ya mbeca cionthe cia KeRRA. Icio tu tukuuria, why is he doing that? Ni tontu barabara ya Muriri Isiolo ni yathirire. Na ati ngara ni ikwina naara, akiwirana, turetaira mantu anga ya naara, anga ya ngavana, anga ya Gachagua, anga ya nani. Na ati utwira buraumba buratutethia baatwi. Turi antu ba Tigania East.